Regional Institute of Medical Sciences RIMS IMPHAL AMADI Gram VIKASH Manipur ga KHUTSAMNADUNA SWACHHTA Action Plan Lisingani Kunmari Kunmanga ga Pani LEINANA Free Medical Camp Ngasi Ideal Girls College Akampat Hangba Relief Camp ta Pangthokhare Committee on Protection of Maitai Victims Morena Haizarubadagi Pangthokiba Free Medical Camp Maduda Dr. Tara Manga Amadi Assistant Taranithoi da inmate singe Analaying Chathake Medical camp maduda inmate singna gynae, eye, clinical psychology, pediatrics, dental, psychology, medical and rehabilitation amade ENT gi khudong chaba singlong dakhe medical camp maduda punna inmate chama kuntra romna analaying gi khudong chaba lawkhibaga loinana mathau taba hidak langthak kaya amaso lemna pikhe Relief camp asida changjafam lawriba inmate singbo hakchang phana thamdaba yade haibagi pantamda RIMS IMPHAL amade Gram VIKASH Manipurna Lokhalakliba Khongthang asibo Committee on Protection of Maitai Victims Moregi Vice Chairman Irom Prajendrana inmate singi mahut silaga thangatpa phongdokhe loidana committee asigi Education Secretary Ningthaujam Samanandana so ngasigi free medical camp maduda saruk yakhiba Dr. Amadi staff khodingmakpo ikai khumnaba ulakle